Nyob zoo cov kwv tij ntawm Yexus Khetos lub npe, ua Vajtswv tsaug thiab zoo siab tau ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus thoob plaws ntiaj teb no. Kuv thov kom Vajtswv ntxiv nws txoj kev hlub saum ntuj ceeb tsheej thiab tsis tas li ntawd xwb, nws txoj kev kaj siab lug los rau koj thiab koj tsev neeg. Hnub no kuv yuav hais ob peb lo lus pab txhawb koj lub zog, peb lub zog cov kwv tij. Vim lub sij hawm lub ntiaj teb no yuav kawg, Yexus yuav los rov qab los. Tam sim no dab ntxwg nyoog ua hauj lwm hnyav heev li. Dab ntxwg nyoog niaj hnub ua hauj lwm tawm tsam Vajtswv cov me nyuam txhua txhua hnub. Yog li ntawd no peb yuav tsum muaj Vajtswv txoj lus, peb yuav tsum kawm Vajtswv txoj lus uas yog cov cuab yeej loj kawg nkaus cov kwv tij, thiaj tawm tsam tau dab ntxwg nyoog peb thiaj li dim, peb thiaj muaj kev hlub, kev zoo siab, kev kaj siab, peb thiaj li ua siab ntev tau, muaj kev hlub, kev siab dawb siab zoo, peb thiaj li paub txo hwj chim, peb thiaj li tswj tau peb lub siab cov kwv tij. Kuv yuav hais ob peb lo lus pab txhawb peb sawv daws txhua leej txhua tus thoob plaws ntiaj teb no. Vim lub ntiaj teb no yuav kawg cov kwv tij, Tswv Yexus yuav rov qab los sai. Yog li ntawd no peb yuav tsum npaj, peb yuav tsum npaj txhij, peb yuav tsum nyob hauv Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus thiaj li coj peb mus rau sab uas qhov muag tsis pom. Vajtswv txoj lus thiaj li pab peb kov yeej dab ntxwg nyoog los ntawm txoj kev ntseeg. Cov kwv tij, kuv hais rau nej hais tias tam sim no dab ntxwg nyoog phem heev li. Dab ntxwg nyoog phem heev li, dab ntxwg nyoog ntsia ntsoov txhua yam peb ua. Nws los soj saib seb peb ua dab tsi. Nws ntsia ntsoov thaum peb tsis muaj zog, nws ntsia ntsoov thaum peb nyob ze Vajtswv, thaum peb nyob dug deb ntawm Vajtswv. Nws ntsia ntsoov lub sij hawm peb tsis muaj zog, ces nws yuav los tom peb, tawm tsam peb, ua rau kom peb poob qab. Cov kwv tij, lub no yog lub sij hawm peb yuav tsum feeb meej, peb yuav tsum ceev faj zov tos. Nyob rau 1 Petus tshooj 5 nqi 8 hais li no: Cia li feeb meej thiab ceev faj zov tos. Nej tus yeeb ncuab uas yog ntxwg nyoog ncig mus ncig los zoo yam nkaus li tus tsov ntxhuav nrhiav tus uas yuav tom tau noj. Cov kwv tij, twb yog vim peb tsis paub dab ntxwg nyoog zoo thiab nws lub qe zoo, dab ntxwg nyoog lub tswv yim peb tsis paub zoo. Yog li ntawd no, peb thiaj kov tsis yeej dab ntxwg nyoog. Muaj ntau tus neeg kuv paub, lawv cia li plam kev ntseeg. Thaum lawv mus tsis tau kev twg nyuaj siab, lawv cia li tso tseg, lawv sawv tsis taus rau qhov tsis muaj ib tug pab txhawb lawv. Thaum khub niam txiv sib cam sib ceg yuav sib nrauj, me nyuam tsis mloog lus, vaj tsev poob nyiaj poob, kev twb tas li, dab ntxwg nyoog los tawm tsam, lawv tsis paub hais tias yog dab, tiam sis peb xav tias yog neeg, nyuaj siab heev li, ces cia li tso tseg, cia li poob qab, cia li rov qab mus taug txoj kev dav dav mus rau qhov uas yuav puas tsuaj ntuj tawg teb. Cov kwv tij, yog peb tsis paub dab lub qe, yog peb tsis paub dab ntxwg nyoog lub tswv yim, yuav ua li cas peb thiaj tawm tsam tau dab ntxwg nyoog cov kwv tij? Dab lub hom phiaj twb yog ua rau kom tib neeg no xav hais tias tsis muaj dab, tsis muaj dab. Dab ua li ntawd rau cov xib fwb mus kawm rau cov tsev kawm ntawv los txog, los mus ua xib fwb rau cov pawg ntseeg phaj nyaj tas li lawm, twb tsis ntseeg tias muaj dab na. Es twb mus kawm Vajtswv phau ntawv hais tias dab ntxwg nyoog na, Lucifer na, tsis mloog Vajtswv lus nws thiaj tau, Vajtswv thiaj ncaws nws tawm saum ntuj ceeb tsheej los rau hauv ntiaj teb no, thiab 33 feem pua cov tim tswv tsis mloog Vajtswv lus poob los rau ntiaj teb no na. Tam sim no dab nyob puv nkaus ntiaj teb no, dab los kav ntiaj teb no na cov kwv tij. dab ua rau cov xib fwb mus kawm tom tsev kawm ntawv los txog, cia li tsis paub qhov tseeb lawm, cia li los ua cov pawg ntseeg, cia li los muab ib yam li muab tshuaj los los yog mas cia li ua rau lawv tsis feeb meej lawm. Dab Ntxwg Nyoog ua lub txias txias ua rau kom peb xav hais tias tsis muaj dab, tsis muaj dab li, tsis muaj dab li, dab ntxias dag neeg coob tus li ntawd. Vim li ntawd koj niam koj txiv thiab koj pog koj yawg koob lawv thiaj li poob. Vim li ntawd koj thiaj muaj kev nyuaj siab, tej kev txom nyem, tej muaj mob. Koj yuav cia dab Ntxwg Nyoog los tawm tsam koj tsev neeg los, koj cov me nyuam los, koj tus poj niam los, koj tus txiv los? Peb tsis pom dab Ntxwg Nyoog ntawm lub qhov muag ntawm sab nqaij tawv no, ob lub qhov muag no tsis pom, tsis tau hais tias tsis muaj dab na. Muaj dab tiag tiag, dab nyob thoob plaws ntiaj teb no. Peb cov ua doctor, lawyer no, cov scientist, cov mus kawm qib siab nyob hauv ntiaj teb no, tsis lam tau lam ntseeg Vajtswv na, tsis lam tau lam los ntseeg Vajtswv na. Pom dab thiaj los na, kuv yog ib tug pom dab na. Vajtswv qhib kuv lub qhov muag kuv pom sab ntsuj plig, kuv pom dab lub teb chaws zoo li cas, tus dab loj dab me, kuv pom tas li. Kuv pom Vajtswv cov tub txib saum ntuj ceeb tsheej uas yog angel tib si. Kuv hnov Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv los ua hauj lwm rau hauv kuv. Nej tsis txhob tos kom nej pom dab, nej mam los ntseeg na. Txaus ntshai heev cov kwv tij na, thaum yus pom yus tsis tau pom dua na. Vim li cas dab Ntxwg Nyoog ntsia ntsoov peb los mus soj peb? Twb yog vim Vajtswv ntsia ntsoov peb ib yam. Vajtswv hlub peb heev li. Tseem yog cov ntseeg thiab tsis ntseeg Vajtswv los Vajtswv hlub ib yam. Vajtswv hlub peb, tseem yog peb muaj kev txhaum yav tas los los Vajtswv tseem hlub peb, cov kwv tij. Yog li ntawd no, tseem yog tus ncaj ncees tsis ncaj ncees los Vajtswv hlub ib yam, tus dawb huv tsis dawb huv los Vajtswv hlub ib yam. Vajtswv txoj kev hlub zoo kawg nkaus nyob mus ib txhis. Dab Ntxwg Nyoog paub li ntawd cov kwv tij, dab Ntxwg Nyoog paub hais tias Vajtswv txoj kev hlub no nyob mus ib txhis. Ces yog li no dab Ntxwg Nyoog thiaj li nrhiav tswv yim txhua lub tswv yim los mus ua kom koj poob, kom koj puas tsuaj, kom khub niam txiv tawg, sib nrauj, nyiaj txiag los poob tas, koj lub tsev los poob, me nyuam los cia li tsis mloog niam txiv lus, cia li mus ua me nyuam laib tas li lawm. Thaum no yuav ua li cas? Hauj lwm los poob tib si li no. Dab Ntxwg Nyoog lub hom phiaj twb yog los mus txeeb tshem tawm peb txoj kev kaj siab lug ntawd mus ntawm peb txoj sia. Dab Ntxwg Nyoog niaj hnub tawm tsam koj thiab kuv. Vim li cas dab Ntxwg Nyoog tawm tsam koj thiab kuv? Rau qhov peb los ntseeg Tswv Yexus. Dab Ntxwg Nyoog paub hais tias ib hnub twg peb yuav mus saum ntuj ceeb tsheej, ces nws yuav tsum nrhiav tswv yim txhua yam los ua rau kom peb plam, kom peb mus tsis txog, cov kwv tij. Nws los txeeb, nws los tshem tawm txoj kev thaj yeeb, txoj kev kaj siab lug ntawm koj txoj sia, ntawm koj lub neej. Nws tsis tso koj tseg thiab kuv tseg li. Dab Ntxwg Nyoog yuav tsis tso koj tseg thiab kuv tseg li. Txawm yog koj mus tshawj rau 30 xyoo, 40, 50 xyoo lawm los, txawm yog koj tau Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv lawm los, dab Ntxwg Nyoog yuav tsum tawm tsam koj tas koj lub neej li. Dab phem na, dab phem heev li. Dab Ntxwg Nyoog phem heev li cov kwv tij. Nws yuav tawm tsam koj, tawm tsam koj, tawm tsam koj, tawm tsam koj, tawm tsam koj tsev neeg, tawm tsam peb txhua lub sij hawm, txhua txhua hnub, 24 xuab moos dab Ntxwg Nyoog tawm tsam peb li cov kwv tij. Nws yuav tsis tso koj tseg. Yog koj tseem muaj txoj sia nyob hauv ntiaj teb no, dab Ntxwg Nyoog yuav tsis tso koj tseg kiag li. Nyob rau Vajtswv phau ntawv, nyob rau Hauxeyas tshooj 4 nqi 6 hais tias, kuv haiv neeg raug puas tsuaj vim tsis muaj kev paub. Twb yog peb tsis muaj txoj kev paub, kev txawj kev ntse cov kwv tij. Peb xav tias tsis muaj dab, peb xav tias tej teeb meem yog tib neeg xwb, yog tus tus kheej xwb. Peb qhov muag tsis pom ces peb tsis ntseeg. Yexus hais tias foom koob hmoov zoo rau tus uas nws twb tau pom tiam sis nws twb ntseeg lawm cov kwv tij. Peb yuav tsum paub hais tias dab lub tswv yim no los ntawm dab los no zoo li cas cov kwv tij. Nws los thaum tsaus ntuj thaum peb tsis muaj zog, thaum peb pw nws los ua teeb meem rau hauv peb lub txoj kev npau suav, hauv peb lub cev, nws los tseb txhauv tej phaj nyaj tej yam tsis zoo tsis huv los rau peb. Cov poj niam Hmoob nyob rau Nyab Laj teb chaws, Nplog teb chaws hu tuaj rau kuv kom kuv pab thov Vajtswv rau mob tsev, me nyuam mob duav mob plab, twb yog vim lawv npau suav pom dab los ua phem rau lawv, los tseb noob, Lawv pom nab pom zaj pom dab pom ub pom no twb yog cov dab zaj dab khawv koob, yog dab phem dab Ntxwg Nyoog, yog ib tug tais caus dab Ntxwg Nyoog tos kom peb tsis muaj zog kom peb pw tsis zog ces nws mam los tawm tsam peb muab peb mos peb muab peb ua tais kom peb lub cev no tsis muaj zog kom peb ntshai. Dab lub tswv yim ua kom koj ntshai xwb cov kwv tij. Yog li ntawd no cov kwv tij na, nruab hnub los dab Ntxwg Nyoog tawm tsam koj twb tawm tsam kuv. Nruab hnub hmo ntuj li, yog lub caij lub ntuj es koj tsis muaj zog, koj muaj kev nyuaj siab loj heev li, tsis xav ua neeg nyob lawm, tsis muaj neeg hlub koj li lawm. Tab sis Yexus hlub koj, Yexus hlub koj. Lub sij hawm peb tsis muaj zog, lub sij hawm neeg saib tsis taus yus, lub sij hawm yus tsis muaj tsev nyob, tsis muaj nyiaj, tsis muaj leej twg hlub yus, hu lub npe Yexus nws yuav los pab koj. Dab Ntxwg Nyoog ua rau kom koj tu siab, chim siab, kom peb nyuaj siab. Kuv hais rau nej tias dab phem li. Pom ntau tus neeg, kuv pom ntau tus neeg lawv lub neej puas tsuaj tas li, sib nrauj, me nyuam los ua me nyuam laib tas li, mas kaw qhov taub, 10 xyoo, 10 lub xyoo, 20 lub xyoo mus yuam kev. Cov kwv tij, dab Ntxwg Nyoog phem heev li. Nws tos kom peb tsis muaj zog ces nws muab ntau ntau yam rau peb xav. Dab Ntxwg Nyoog tso tej kev phem kev qias rau peb txoj kev xav. Dab Ntxwg Nyoog ua rau peb xav hais tias peb tsis tau dim, peb tseem muaj txim. Dab Ntxwg Nyoog ua rau peb xav hais tias peb tsis zoo, neeg tsis hlub peb, lwm tus tsis hlub yus, ua rau kom yus nyuaj siab. Ces yus xav hais tias tsis muaj neeg hlub kuv lawm ces kuv cia li mus noj tshuaj tuag. Dab Ntxwg Nyoog xav los mus tua peb, tab sis nws tua tsis tau, nws tsis muaj hwj chim, tab sis nws ua rau peb xav yuam kev ces peb tu siab ces peb cia li mus dhia choj tuag, cia li mus dai tuag, cia li mus noj tshuaj tuag. Cov kwv tij, dab Ntxwg Nyoog lub tswv yim phem heev li. Vim nws ua rau peb xav ntau yam. Thaum peb thov Vajtswv los nws tab tom tso ib yam duab phem phem tso rau peb txoj kev xav no kom peb nrug dev ntawm Vajtswv, kom peb twb tsis sib txuas sib raug zoo rau Vajtswv. Peb tab tom sib raug zoo rau Vajtswv tseem ua tej yam kom peb nyuaj siab cov kwv tij. Dab Ntxwg Nyoog phem heev li, nws los tawm tsam thaum peb tsis muaj zog, thaum peb muaj kev nyuaj siab, thaum peb tws kev mus tsis tau ib ruam li lawm, sawv tsis tau li lawm, thaum ntawd nws los tawm tsam koj thiab kuv. Peb yuav tsum paub dab lub tswv yim kwv tij. Peb yuav tsum kawm los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos nws ua li cas, peb ua li ntawd. Nyob rau Mathais tshooj 2 txog nqi 4 hais li no: Mas Yexus yoo mov tau 40 hnub 40 hmo. Dhau ntawd nws tshaib plab heev li. Yexus tshaib plab heev li, 40 hnub 40 hmo ua kev yoo mov. Tus uas ntxias yog dab Ntxwg Nyoog txawm los hais rau Yexus tias, yog koj yog Vajtswv tus tub, cia li hais kom cov pob zeb no ua tau zaub mov. Ces Yexus teb hais tias, twb muaj lus sau cia tias, tsis yog tej zaub mov no uas yuav yug tau neeg txoj sia, tiam sis yog txhua yam lo lus tawm ntawm Vajtswv lub qhov ncauj los thiaj yug tau. Cov kwv tij, Yexus nws yog 100 feem pua Vajtswv. Yexus yog 100 feem pua yog neeg. Nws tshaib plab, nws yoo mov 40 hnub 40 hmo, nws twb tsis muaj zog lawm. Nws hnov tshaib, nws hnov mob. Thaum lawv muab nws ntsia rau ntawm tus ntoo khaub lig no, nws hnov mob, nws yog nqaij thiab tawv ib yam li koj thiab kuv. Thaum kuv ua kev yoo mov, ib hnub ob hnub xwb kuv twb tshaib plab lawm, kuv twb sab kawg lawm. Hnub peb kuv thiaj hnov muaj zog me ntsis tuaj, muaj zog me ntsis tuaj. Yog li no, plaub hnub plaub xwb kuv twb sab kawg nkaus lawm thiab. Tiam sis twb yog muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv pab peb ua kev yoo mov peb thiaj li ua tau ntev thiab thiaj mus rau sab ntsuj plig hnov Vajtswv txoj kev hlub los nchuav rau peb. Yexus ua kev yoo mov 40 hnub 40 hmo, tab sis dab Ntxwg Nyoog tos kom Yexus tsis muaj zog es tshaib tshaib plab lawm es dab Ntxwg Nyoog mam los mus ntxias los mus tawm tsam Yexus. Yog li ntawd no, thaum peb tsis muaj zog lawm, dab Ntxwg Nyoog los tawm tsam peb, kom peb poob qab, kom peb tsum, kom peb cia li khiav rov qab mus rau ntiaj teb, Tiam sis Yexus tsis ua li ntawd. Yexus cia li muab Vajtswv txoj lus los hais xwb. Yexus cia li hais tias, twb muaj lus sau cia tias, tsis yog tej zaub mov uas neeg noj thiaj yug tau neeg txoj sia, tiam sis yog txhua txhua lo lus tawm ntawm Vajtswv lub qhov ncauj los thiaj yug tau peb txoj sia. Dab Ntxwg Nyoog ntxias zaum ob, zaum peb los Yexus muab Vajtswv txoj lus rov qab los hais ces cia li yeej lawm xwb. Peb yuav tsum kawm ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos tawm tsam dab Ntxwg Nyoog thaum peb tsis muaj zog, yog lub sij hawm ib phav lab, phav txhiab txhiab cov dab uas los tawm tsam peb ntawd no. Thaum peb tsis muaj zog lawm los peb muab peb txoj kev ntseeg coj los hauj lwm, muab Vajtswv rab ntaj uas yog Vajtswv txoj lus, lub kaus mom, txoj siv, ob txhais khau, daim hlau tuav ntawm tes, daim hlau npau siab coj los hnav cov cuab yeej, muab rab ntaj tib fiav ib teg xwb, dab, pua pua txhiab tus dab cia li vau tag nrho li kwv tij. Thaum koj xav hais tias koj sawv tsis tau, koj tsis muaj zog, hu Yexus lub npe sawv tsees, tawm tsam dab thev kom dhau tej kev sim siab cov kwv tij. Yexus twb yeej lawm, peb yuav tsum xyaum ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lawm cov kwv tij. Yog li ntawd no, kuv hais rau nej hais tias dab Ntxwg Nyoog niaj hnub ntsia ntsoov peb seb peb yuav ua dab tsi. Nws tos ntsoov thaum peb tsis muaj zog, thaum peb muaj tej teeb meem rau tej nuj nqis no, Vajtswv hlub peb heev li, tej nuj nqis them nyiaj them tsis tau peb tej nuj nqis nyuaj siab heev li, me nyuam tsis muaj mis noj, tsis muaj zaub mov noj. Thaum lub ntiaj teb no zoo li tsaus ntuj nti tsis pom kev li lawm, mus qhov twg los nrhiav tsis tau, qhov kaj, qhov pom kev los tsis pom li lawm, tsaus ntuj nti zoo li nyob hauv lub qhov tawm tsis tau los li lawm. Thaum nws dab los ntxias los dag yus, tsum kiag, tsum kiag. Dab los dag kom yus tsum, kom yus tsis txhob tawm tsam dab. Cov kwv tij, thaum peb tsis muaj zog cov kwv tij, thaum peb tsis muaj mov noj, tsis muaj nyiaj, tsis muaj hauj lwm ua, vaj tsev los yuav poob, me nyuam los tsis mloog lus, niam txiv los niaj hnub sib cam sib ceg sib ntaus. Thaum no yog dab Ntxwg Nyoog tab tom los tawm tsam koj, ua rau kom koj swb, ua rau kom peb swb, ua rau kom peb tsum. Yog li no dab Ntxwg Nyoog nws los thaum peb tsis muaj zog, thaum tsaus ntuj li ntawd, Vajtswv pom peb, Vajtswv hlub peb heev li. Dab Ntxwg Nyoog ua rau kom peb chim, kom peb nyuaj siab, kom peb sib cam sib ceg sib ntaus, mus tom hauj lwm los tus nais cem yus, cov yus nrog ua hauj lwm los tawm tsam yus, yus tus poj niam los mus ua hauj lwm nyuaj siab heev li. Cov nyob tom hauj lwm lawv tsis sib haum los txog tsev nyuaj siab heev li. Yus tsev neeg los nyob nyuaj siab heev li. Dab Ntxwg Nyoog los rau lub sij hawm uas peb tsis muaj zog. Dab Ntxwg Nyoog txhob txwm los ua li ntawd, nws los tawm tsam peb, rau qhov nws tsis xav kom peb tawm tsam nws. Nyob rau Yakaunpaus tshooj 4 nqe 7 hais tias, vim li no nej cia li nyoos Vajtswv. Therefore submit to God. Resist the devil and he will flee from you. Vim li no nej cia li nyoos Vajtswv, cia li tawm tsam Ntxwg Nyoog, Ntxwg Nyoog thiaj li khiav tawm ntawm nej mus. Vajtswv txoj lus tias peb yuav tsum tawm tsam, peb yuav tsum tawm tsam dab Ntxwg Nyoog. Vajtswv txoj lus nyob rau Yakaunpaus tshooj 4 nqe 7 tias peb yuav tsum tawm tsam dab Ntxwg Nyoog, peb yuav tsum nyoos Vajtswv. Nqe no qhia rau peb tias peb tsis txhob khiav. Peb tsis txhob khiav es cia dab los tawm tsam koj poj niam koj me nyuam, tsis txhob khiav cia dab los tawm tsam koj lub tsev los yog hauj lwm los yog nyiaj txiag los yog kev noj qab nyob zoo, tsis txhob pub dab Ntxwg Nyoog los tawm tsam koj txoj kev kaj siab lug nyob hauv Vajtswv, tsis txhob pub dab Ntxwg Nyoog los tawm tsam koj lub zos lub nroog lub teb chaws. Yog li no Vajtswv txoj lus no hais tias kom peb yuav tsum tawm tsam, peb yuav tsum tawm tsam dab Ntxwg Nyoog, tsis txhob khiav. Thaum peb tawm tsam dab Ntxwg Nyoog, dab Ntxwg Nyoog yog tus khiav mus. Peb tsis txhob khiav ntawm dab Ntxwg Nyoog cov kwv tij. Thaum dab Ntxwg Nyoog los soj los ntsia peb, peb ib co cia li ntshai cia li khiav lawm. Peb ib co cia li tsum tsis ua Vajtswv tes hauj lwm lawm. Peb ib co cia li nyoo lawm rau qhov tsis muaj kev tso siab rau Vajtswv lawm. Tiam sis Vajtswv txoj lus hais tias tawg tsag, dab ntxwg nyoog ces nws yuav khiav mus. Nyob rau 1 Petus tshooj 5 nqe 8 hais tias, cia li feeb meej thiab ceev faj zov tos nej tus yeeb ncuab uas yog ntxwg nyoog ncig mus ncig los zoo yam nkaus li tus tsov ntxhuav nrhiav tus uas yuav tom noj. Cov kwv tij, ces ntxiv mus rau 1 Petus tshooj 5 nqe 9 hais tias, cia li muaj siab ruaj hauv txoj kev ntseeg, tiv thaiv dab ntxwg nyoog, tiv thaiv dab ntxwg nyoog. Vajtswv txoj lus hais tias nyob rau 1 Petus tshooj 5 nqe 8 tias, nqe 9 hais tias kom peb sawv ruaj khov kho, cia li muaj siab ruaj hauv Vajtswv txoj lus. Ntseeg, ntseeg, cia li muaj txoj siab, cia li muaj siab, muaj siab ruaj khov hauv txoj kev ntseeg, tiv thaiv, tiv thaiv nws, tawm tsam nws uas yog dab ntxwg nyoog cov kwv tij. Yog li no peb yuav tsum tawm tsam dab ntxwg nyoog. Vajtswv txoj lus tias tawm tsam hais tias yuav tsum sib ntaus, sib ntaus, peb yuav tsum ntaus dab, tawm tsam dab, muab nws mos kiag, wrestle kiag, nws thiaj li khiav mus. Yog peb nyoo peb tsum peb tias tsis xav ua neeg nyob lawm, nyuaj hwv lawm, tsis xav ua neeg nyob lawm, kuv swb lawm, mus dai tuag xwb, noj tshuaj tuag xwb zoo tshaj, tsis muaj neeg hlub kuv lawm, txhua yam los poob tas li lawm, mus tsis tau lawm, sawv tsis tau lawm, cia li tuag xwb no ces thaum no yus twb swb lawm. Peb yuav tsum nrog dab ntxwg nyoog sib ntaus, tawm tsam nws, tawm tsam nws. Yog li no peb tsis txhob khiav na, tsis txhob nyoo dab ntxwg nyoog. Thaum peb muaj teeb meem no tsis yog tias Vajtswv tsis hlub koj thiab hlub kuv na, hais tias Vajtswv tsis khe na. Twb yog Vajtswv khe, Vajtswv hlub peb heev li. Tiam sis dab ntxwg nyoog yog tus phem. Dab ntxwg nyoog tus phem, nws tsis xav pub yam zoo uas Vajtswv muab rau peb no los rau peb lub neej. Nws los ua rau kom peb tso peb tej kev npau suav tseg, peb lub hom phiaj tseg, peb cov me nyuam los yuav tsis, kom hais tias tsis dim, kom peb tsev neeg los tsis dim. Dab ntxwg nyoog ua rau kom peb sawv daws poob tag nrho. Dab ntxwg nyoog lub hom phiaj li ntawd. Yog li peb yuav tsum rov qab tawm tsam dab ntxwg nyoog, tawm tsam dab ntxwg nyoog kwv tij. Tawm tsam dab ntxwg nyoog nws thiaj khiav. Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Tsis txhob nyoo yooj yooj yim. Ntau tus neeg lawv nyoo lawm, lawv cia li tso tseg lawm, lawv cia li tsis nyob hauv Vajtswv lawm, tsis muaj Yexus nyob hauv lawv lawm. Lawv rov qab mus quav cawv, quav npias, mus twv nyiaj twv txiaj casino, ua dog ua dig. Yog li ntawd no, muaj ntau tus neeg kuv paub lawv poob lawm, kuv thiaj li hais ob peb lo lus no txhawb rau nej. Thaum peb muaj kev nyuaj siab, tsis yog tias Vajtswv tsis hlub peb na, Vajtswv yeej hlub peb na. Tsis yog tias peb tsis paub Vajtswv txoj lus es dab ntxwg nyoog thiaj tawm tsam peb na. Cov kwv tij, tsis yog tias peb tsis tawm tsam dab ntxwg nyoog es peb thiaj li txom nyem na cov kwv tij. Vajtswv hlub peb na, tiam sis peb yuav tsum ntseeg, peb yuav tsum muab peb txoj kev ntseeg coj los hauj lwm, tawm tsam dab, dab thiaj khiav mus. Peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob rau hauv peb, peb mus tsheej ntev npaum li cas npog tseg xyoo lawm los yog peb tsis tawm tsam dab ces dab yuav tsis khiav. Tsis muaj ib txoj lus nyob rau hauv Vajtswv phau ntawv no hais tias yog peb mus tshaj txoj moo zoo es neeg los ntseeg Vajtswv es dab yuav tsis tawm tsam peb, tsis muaj li ntawd. Dab yeej yuav tawm tsam peb tas peb lub neej cov kwv tij. Tiam sis peb yuav tsum tawm tsam dab ntxwg nyoog rov qab. Peb ntau lub sij hawm peb thov Vajtswv kom Vajtswv pab peb thaum peb muaj teeb meem, peb thov Vajtswv kom dab ntxwg nyoog khiav mus, tab sis vim li cas dab ntxwg nyoog tsis khiav mus? Rau qhov peb tus kheej, Vajtswv twb muab cov cuab yeej rau peb lawm na, es kom cov cuab yeej coj los hnav na, es los tawm tsam dab ntxwg nyoog na. Sawv ruaj khov kho na kwv tij, tsis txhob cia dab ntxwg nyoog tawm tsam koj, niaj hnub tawm tsam koj, niaj hnub ntaus koj, niaj hnub thuam koj, niaj hnub saib tsis taus koj, ua phem rau koj, dag rau koj. Dab ntxwg nyoog nws xav tshem koj txoj kev kaj siab ntawm koj mus, nws xav tshem lub hom phiaj uas Vajtswv muab rau koj mus. Yog li no, yuav tsum tawm tsam dab rov qab nej kwv tij na, peb twb muaj qhov yeej. Tsis txhob cia dab Ntxwg Nyoog los tawm tsam koj ntxiv lawm. Peb yuav tsum ua li Yexus, muab Vajtswv txoj lus rov qab los tawm tsam. Nyob rau Mathais tshooj 4 na, hais txog peb tus Tswv Yexus na, thaum nws ntsib dab Ntxwg Nyoog, dab Ntxwg Nyoog los tawm tsam nws, peb tus Tswv Yexus cia li muab Vajtswv txoj lus los rov qab tawm tsam dab xwb, hais rau dab xwb ces dab cia li khiav mus lawm. Yog li no Vajtswv tsaug rau txhua yam. Yog Yexus twb ua tau li ntawd ces peb ua tau li ntawd thiab cov kwv tij. Peb xyuas ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos los na. Kuv hais rau nej hais tias kom nej ua tau ib yam li Tswv Yexus, muab Vajtswv txoj lus rov qab los tawm tsam dab Ntxwg Nyoog. Muab Vajtswv txoj lus rov qab los tawm tsam dab Ntxwg Nyoog. Yog thaum dab Ntxwg Nyoog hais tias koj tsis muaj peev xwm, koj ua tsis tau, koj yuav tuag, koj cia li muab Vajtswv txoj lus hais tias, Vajtswv txoj lus hais tias kuv yuav tsis tuag, kuv yuav ciaj, kuv muaj peev xwm. Vajtswv txoj lus hais tias tus nyob hauv kuv loj tshaj koj dab Ntxwg Nyoog. Koj cia li khiav tawm ntawm kuv txoj kev xav mus, khiav tawm ntawm kuv tsev neeg mus, khiav tawm ntawm kuv nyiaj txiag mus, khiav tawm kuv txoj hauj lwm mus, khiav tawm ntawm kuv txhua yam uas Vajtswv muab rau kuv mus tam sim no los ntawm Yexus Khetos lub npe. Dab Ntxwg Nyoog dag rau koj tias koj tseem muaj txim, koj cia li hais kiag rau dab Ntxwg Nyoog xwb. Koj cia li hais tias yog koj lub ncauj lees hais tias Yexus yog tus Tswv thiab lub siab ntseeg tias Vajtswv twb tsa Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los, koj yuav dim. Koj twb dim lawm ne cov kwv tij. Nyob rau Loos tshooj 10 nqe 9 na hais li ntawd na. Koj cia li muab Vajtswv txoj lus rov qab los tawm tsam dab Ntxwg Nyoog xwb na, koj twb dim lawm na. Tab sis dab Ntxwg Nyoog hais tias koj tsis tau dim no na. Koj cia li nyob rau Loos tshooj 10 nqe 9, kuv ntseeg tias Yexus yog tus Tswv, thiab kuv ntseeg tias Vajtswv tsa Yexus tuag hauv qhov tuag los, kuv dim lawm. Kuv ntseeg li no. Yog leej twg, yog kuv, leej twg ntseeg, leej twg ntseeg tus Tswv Yexus, nws yuav dim. Leej twg yog kuv, kuv ntseeg hais tias Yexus yog tus Tswv, kuv dim lawm. Haleluyas. Tsis txhob pub dab Ntxwg Nyoog dag ntxias koj. Nyob rau Loos tshooj 8 nqe 1 hais tias, vim li no tsis muaj kev raug txim rau tus uas nyob hauv Yexus Khetos. Peb nyob hauv Yexus Khetos lawm. Peb nyob rau hauv Yexus Khetos lawm, tsis pub dab Ntxwg Nyoog, tsis txhob cia dab Ntxwg Nyoog los dag koj hais tias koj tsis muaj txim lawm. Koj tseem muaj txim, guilt na, guilt, yav tas los na, yav tas los. Vim hais tias Vajtswv hlub koj thiab kuv heev li. Nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 19 hais tias, kuv tus Vajtswv yuav pub txhua yam rau kuv. Hais kiag rau dab li ntawd, kuv tus Vajtswv yuav pub txhua yam rau kuv. Nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 19, dab Ntxwg Nyoog, koj txeeb tsis tau, koj tshem tawm tsis tau yam uas Vajtswv muab rau kuv, vim tus nyob hauv kuv yog Yexus loj tshaj koj. Vajtswv twb muab lub hwj chim rau kuv lawm. Nyob rau Lukas tshooj 10 nqe 19, kom kuv muab Vajtswv lub hwj chim tsuj kiag nab thiab roob ris teb. Thiab koj na dab Ntxwg Nyoog, koj lub hwj chim no koj ua tsis tau dab tsi rau kuv. Los ntawm Yexus Khetos lub npe, qhov Yexus ua tau ntawd no peb ua tau thiab. Yexus qhia peb kom peb muab Vajtswv txoj lus los mus tawm tsam dab, tawm tsam dab Ntxwg Nyoog. Tsis txhob ntshai, tsis txhob nyuaj siab, kav tsij ua tiag tiag yog kwv tij. Koj twb yeej lawm, koj twb nyob rau hauv Yexus Khetos lawm cov kwv tij. Yexus ua tau, koj ua tau. Tsis txhob tos tiag li lawm, kav tsij tawm tsam dab Ntxwg Nyoog tiag tiag li. Nws nyob puag ncig peb, ib sij ua rau kom peb nyuaj siab, kom peb poob qab. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias muab kiag Vajtswv txoj lus los hais tawm plaws, muab Vajtswv txoj lus los tawm tsam dab Ntxwg Nyoog hais tias Vajtswv, nws yog tus muab txhua yam rau kuv. Tawm tsam dab Ntxwg Nyoog kwv tij, tsis txhob ntshai. Yexus nyob hauv koj, Yexus yog tus pab koj kom koj dim, nws yog tus kho kom koj muaj kev noj qab nyob zoo, nws yog tus uas pab kom koj thiaj tau txoj sia nyob ib txhis. Vajtswv txoj kev hlub zoo tshaj plaws yog kwv tij. Tso siab rau Vajtswv, koj twb yeej lawm, Yexus twb yeej lawm, nws cov ntshav muaj hwj chim loj kawg nkaus. Koj tuav kiag nws lub npe, muab cov ntshav Yexus coj los hauj lwm, Vajtswv tus ntsuj plig nyob rau hauv koj. Tawm tsam dab Ntxwg Nyoog, tam sim no tsis txhob ntshai, sawv tsees, sawv tsees muab Vajtswv cov cuj nyeej coj los hnav. Lub kaus mom los ntoo, txog siv ob txhais khau, rau khov kho, hlau, tawm tsam dab. Los ntawm Yexus Khetos lub npe, koj twb kov yeej lawm. Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab koj tsev neeg txhua leej txhua tus los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, amees.